Apha ke sicela uba sithini, sigrafe u-f of x olingana no-natural log ka-2x. So kuthetha ukuthini le nto? Kuthetha uzawusebenzisa ikhalkyuletha yethu ukuze sifumane itafile yethu ezabe ke inamanani esizawuhamba ke sihambe siyoyifaka kwigraph yethu. So sizawusebenzisa ikhalkyuletha kuba kunganzima uba siyibale njani ngeentloko zethu. So sizawuyenza ke le graph into ngothini? Ngoyizoba ngezandla zethu. So masike sizobe ke i-Cartesian plane yethu apho kukhona sizobe itafile apho kukhona x no-y, apho y elingana no-f of x okanye into enye no-f of x. So sawubeka amanani ke kwitafile yethu ukuze sikhangele eli elinye inani esingenalo. So sawuqala phi? Ngamanani amancinci kakhulu. So masizikhumbuzeni ke uba ngubani na idomain yethu okanye ngubani amanani esinowafaka kwintoni, esinowafaka koo-x bethu. So uzukhumbule kaloku uba ii-logarithms zenzeka xa utheni, xa u-x okanye u-2x engaphezu kuka-0. So awunokwazi ukuthatha u-0 okanye inani elingaphantsi ko-0 kuba kaloku ayizosinika le nto esiyifunayo. So awumthathi u-0 namanani angaphantsi ko-0. Fawuthathe ke i-positive. Xa uthatha i-positive base ayikho into onoyonyusa ngayo ukuze ufumane u-0 okanye i-negative number. So le ndawo ebhalwe 2x ithetha ukuthini? Fanele ibe yinto engaphezu kuka-0. So uzukhumbule ke uba sawa no-x abe ngaphezu ka-0. So lena ke ibizwa ngokuba yi-domain okanye yinto esichazelayo uba ngawaphi amanani. So i-domain yethu ngamanani onke azi-real numbers angaphezu kuka-0. So masike siqale ke ngamanani amancinci asondeleyo ku-0 kodwa angaphezulu ku-0, kwenzela uba ke ngoku sizokwazi ubona uba sizofumana ntoni. So masike siqale ngo-0.1, size ngo-0.5, size senze 1, ze senze, andazi ke uba ndizawuthini, senze u-5. Andifuni uya kude kakhulu kuba ndifanele sizibone zonke izinto apha egrafini yethu. So sakwenza u-1.5 ze senze u-3, ze senze u-3. So lena ke ngamanani wethu esawafaka kweli cala lika-x. Masike sizobe ke igraph yethu ngosebenzisa i-Cartesian plane. So uzukhumbula kaloku uba amanani wethu ango-x anjani, a-positive. Ke ngoku ayikho imfuneko yoba uzobe icala langapha. So unaba nazo ke ii-negative values zona kwi-y axis zakho. So igraph yethu siyayibona uba iphela ku-3, so sawuba no-1, u-2 no-3. So ibe ngu-0.5, ibe ngu-1.5, leya ibe ngu-2.5. Uze sibone, sawukhangela ke ngokuba ku-y wethu kubakho ntoni xa sifaka la manani alapha kwintoni, koo-x wethu. So sizothi natural log, so izawuba ngu-2 times x. So yinto esiyiphindaphinda ngo-2, so izawuba ngu natural log 2 times 0.1. So sino-negative point, sino-negative 1 point, so sino-negative 1.61. Xa sifaka u-0.5, uzukhumbula uba lo 0.5 soqala simphindaphinde kabini, so izawuba ngu-natural log ka-2 ophindaphindwe ngo-0.5, so izawuba ngu-2 ophindaphindwe ngo-0.5 okanye ngo-0.5, so ngu-2 phindaphindwe ngo-0.5. So leliphi ke inani ukuze ufumane ngalo u-1 uba unyusa ngabani? Ngo-0. So uyayibona naphana uba unyusa ngo-0 ukuze ufumane u-1. So Ungayibeka uba ngu-0, ngoyenza nangentloko ke leya. So size kulena. So uzawunyusa ngabani u-e wakho ukuze ufumane so natural log of 2 ophindaphindwe ngo-1, so izawuba ngu-2. So ngubani natural log ka-2? So isinika u-0.69. Iyasichazela ke uba uzofumana u-0.69. So nazo sahamba sizoyibhala apha u-0.69. Ze siye ku-1.5. So i-natural log ka-2 ophindaphindwe ngo-1.5. So i-natural log ka-2 ophindaphindwe 1.5. So iyafana ke noba ufuna i-natural log ka-3, uzosinika u-1.0, 1.10. Ndizawuthi 1.10, 1.10. Ize ekugqibeleni ke ngoku ufune i-natural log. So ufune i-natural log ka-3, ka-2 ophindaphindwe ngo-3. So izawuba ngu-2 ophindaphindwe ngo-3. So uzofumanisa ke wena uba izawuba ngubani, izofana ngu-6 ke. So khale natural log ka-6 engu-1.79. So izawuba ngu-1.79. So ngu-1.79. So ngoo-y bethu ke aba kuka-y. So iyafana ke uba u-negative 1.6 lelona elincinci, eze u-positive 1.79 lelona elikhulu. So apha ke sizawuba no negative 1, sibe ne negative 2 phantsi phantsi. Ake ndonyuse ke umcamanani wethu. So zi-x axis ezi ibe zi-y axis ezi, elingana ne-f of x okanye kwayinto enye. So apha ke sizoba no-positive 1, apha sibe no-positive 2, ze ke kube sesiphakathini ke phaa, indawo endikubonisa zona ukwenzela uba uyazi nayo loo nto. So u-0.1 siyambona uba uhambelana nobani, no-1.61. So 0.1 yinto ephaa, izohambelana nobani, no-negative 1.61. So izawuba lapha ke yala point, izophantse ifike ku-3, ibe ke kwi-x axis isondele ku-0. So lena yi-0.1 nobani, no-negative 1.61. So iyavakala ke, siyibekile ke phaa. Senze u-0.5 no-0. So xa u-x engu-0.5, u-y ngu-0. So ngu-0.5 no-0, siyibeke phaa yona. Uze xa u-x engu-1, u-y ngu-0.69. So izawuba ngu-0.69. So izawuba phaa. So bani u-0 wethu uzawuba ngubani? Uzawuba ngu-0.69. So apha sizawuba no-1 comma 0.69, ze sibe no-point engu-1.5. Xa u-x engu-1.5, u-f of x ngu-1.1. Xa u-x engu-1.5, f of x ngu-1.1. So mandibone ke uba uyayibona uba elo mgca wethu ulalela kweliphi icala na. So 1.5 no-1.10. Uze ekugqibeleni ke ngoku ube nobani, ube no x xa engu-3 ngubani u-y. So xa u-x engu-3, u-y ngubani, ngu-1.79. So izosondela ku-2 ke, so izawuba ngu-3 no-1.79. Into ethetha ukuthi ke ngoku singakwazi udibanisa ntoni, ii-dots zethu sizidibanise ngomgca. Uzukhumbule uba Xa siya sisondela ku-0, igrafu yethu iya isondela nayo kwi-y-axis, kodwa ayide ifike, kuba kaloku uba ke yafika izawuba ngu-0, and besithe kwidomain yethu u-x akakwazi uba ngu-0. So sayizoba igrafu yethu ngolu hlobo, iyejika ke phaa phezulu, ihambe ngolu hlobo, ihambe ngolu hlobo. So kuza kwenzeka laa nto ibe iyaqhubekeka ukwehla, iqhubekeka nokubheka phezulu. So uzikhumbule uba xa isiya iba ncinci, iba ncinci, iba ncinci, iyayisondela kakhulu kwintoni? Iyisondela kwi-0 zethu, kodwa ayizude ifike ku-0 okanye ibe ngaphantsi ko-0. Ayikho ke inani onolinyusa ukuze ufumane u-0. So izawuba nje igrafu yethu ibe iyama. So ungasuke wonyuse u-e ngo-negative 1 million, ngo-one negative 1 billion, uzofumana inani elikufitshane kakhulu ngobani? Ku-0, kodwa alizude libe negative okanye libe ku-0. So liza liba kufitshane kakhulu phaa ku-0, kodwa asobe lide lifike. So izama uthetha loo nto ke idomain yethu ke ngalaa nto esiyithethayo. Awuzumchika ubani u-0 wakho, so awuzuze umchike i-y axis. So izama uchaza loo nto ke. Ubeke ngolo hlobo ugqibile, ngoba kaloku uyizobile igrafu yakho ika f of x is equal to natural logarithms of 2x.